Howraghat College along 111 Riu Semsonsing Ingti amahang kethek arni katalondun. Labangso katalon along manpeng kedo Joyram Engleng MLA, Howraghat LAC, KAAC EM Khonsing Rongpi, Jeremy Ingti, Karlitang Semsonsing Ingti asu, Doctor Mary Monjur Ingtipi, Karlitang Semsonsing Ingti asopi, lapen a family atum chetongdun. Lapen Semsonsing Ingti chingthur amei NGO atum pen Howraghat College along Riu Semsonsing Ingti akumlin kaselamji aphan along-e ingpupon pen aphi thu college kecharli osomar atum aphan Riu Semsonsing Ingti akai alamo thanponsi ingsamjin pen pachunpon. Howraghat pen Bishnu Terang. Time and the installation will happen hopefully very soon. Then how you feel, sir, today? I feel very happy that they have installed. I'm very happy also that it has chosen this college. I'm thankful to our principal who has given a space that the statue can be installed in the near future. Puthot ladak symposium tame non biponbomlo. Lapen ke labangso akam abang Howraghat along aphrang ta ave. Nonsi pangcheng ponthulo. Lapen ke Semsonsing Ingti akumlin Howraghat along angkang along aphrang pen ta avepin nang. Si labangso akumlin abang non pini itum dak college along somponlo. Lapen ke kevangji apor ahut sitame alangli akumlin nelitum along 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 namama kesom meme adim do-an sitame nelitum labangso somponbom, selamponbom. Lapen ke isi alam abang lapu henlo, ning arong alam abang lapu lo je pini a symposium pen ove kimi atum Riu Semsonsing Ingti alamo alangtum. Lakha 15 Mahamaya constituency Dokmoka VDC Bhavan along block meeting padopon. Labangso amei manpeng kedo KAAC EM Lunsing Teron, VDC Chairman Rajesh Teron lapen kethe kiding atum chetongdun. Mei along VDC Chairman Rajesh Teron pen mei charipon, mei along jaipon lake Howraghat lapen Samelangso block aphan development aputhak chethanpon. Aphi thu Kachachan Rongagor Boro arong along mei padodam. Mei along EM Lunsing Teron ningjepon hadak arong arat aphan non amat kemesen pen kejun alang tovar barpi barso kedo ahem namghar ating nangpipo pu chechak tekang pen ingsamjin pen mei pachunpon. Pini non kevangji election ta nanglepo dokdok lo lapen VDC chairman ahin pen 31 ta cluster chairman plus local committee president secretary ahin pen nelitum ladak non kevangji block ahin pen Howraghat block lapen Samelangso block, la duita block pen nelitum kopi sai si kedengpon nangji ma cluster atum pen pini chingvai chingsai ponlo. Hithi ahem kekim patangte pen ajok rat atum aning kangsamse. Hithi lake kenangsot binong, athe chojor cholang arat atum mate kachonam sitame rat atum kejoi ke kevang do. Bonta jongsi tebok het hithi ave pulote kahelo kedamji lake kasiksak do. Lapen menmen akenangsot ahormu katora sitame dokok titik. Lapusonsi Chokihola Vophong Teron arong arat atum sitame hithi tebok het kave pen kasiksak chetongponlo. Lapuson un ahut sorkar pen MSDP asai me pen hithi ahem Vophong Teron arong along kimpilo. Labangso ahem kelong pen rat atum aning aronglo, athema tebok het rong along amat ta hithi dopo pusi. Lasi rong isi atum sitame chingvai pen labangso ahithi kepatangdunji aphan chek pen chenglok kenangji an sitame cherap chetodunlo. Bonta isi ningduk meme alam abangke labangso ahithi ahem kekim ningkan phli pho et sitame non anta ketangpon theklongledetlo. Non labangso ahithi ke inghapji dokdok asonsi manlo. Athe chojor cholang atum vang sitame kedo adim kavedet pen ajok. Lasi Vophong Teron arong arat atum jasemet labangso ahithi abangke kepatangponvekji aphan sorkar aphan mate anghor kedo abangphu aphan choningri padopon. Joysing Teron report, Hills Time Karbi Anglong. Batai 111 aphong Ru Semsonsing Ingti amahang kethek arni kachikimopon. Ru Semsonsing Ingti lake ilitum Karbi Anglong arat atum apolo niphai nerkep Thangthang achiklo ningkan 1910 West Karbi Anglong Tika alongsi Ru Semsonsing Ingti amahang theklo. Lapen alangli pirthe pen kache-o lake niphai 28 Thangthang achiklo ningkan 948. Ru Semsonsing Ingti kachepaduk pen ajoksi pini arni ilitum mate Karbi akhei atum methang alongri dolo. Alangliphan lake solangdo Karbi arat atum sitame aman pivek nangji lapen kachikimoponvek nangji. Athe alangli le nangchesong chepaduk pipe pulote pini arni ilitum methang alongri sitame avedetji. Labangso alam mathasi pini adap porphai kep apor malom Nilip angkang arlo birta pachethakpon atum do-an patirpipon pen tebok terai arat atum Chokihola Mission Tin Ali along chingrumsi milur kaiponsi ingdeng 111 Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo ajaimek dengpon. Pini kadokave abirta pachethak rapet atum do-an lapen tebok terai atum do-an pen kadokave bang 30 armu chetongsi ingdeng 111 Ru Semson Sing Ingti amahang kethek kachikimo ajaimek mesen pen pachunpon. Nilip pen Joysing Teron report, Hills Time Karbi Anglong.